اللهم صل على محمد وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна Даьла духьа, عز وجل, ер вай бусалба Амина Даьла некъ болаш, вай устаз Амина зерат. цӀагӀара арадаьлча хьадоагӀаш хьакхаьчача, لا إله إلا الله. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Къуръан аят, тасбихь, тахӀлил дарах, вай даьча мерзача зикрах, ладийгӀачар ладувгӀарах, ойла ечар ойла еш, мичча беса малхе Ӏалашъеш Ӏамалах Дала гӀоштӀа. Хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара баркал. Дала къайла езан вецан, Дала Ӏаламнах кийчваьча вай Хьажийна баркал. Даьла Элчан устаз Хьажийна тӀехьа доагӀаш, Даьла цӀенача шайхашта, овлияшта, цар цӀена ахӀлана баркал. Даьла Элчан устаз Хьажий кара гӀолла дунен чу Ӏахаташ вайгӀаш, бусалба йишийна Аминана баркал. Цун мулк да йолаш, цун тӀера сагӀийна акхар цӀена ахӀлана баркал. Царна тӀера сагӀийна вай мискача даьшта, ноаношта, йижарна, вежарна, дезална баркал. Шийна тӀайоагӀаш кашамий ахӀлана баркал. Дала шийна дукха везаш Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайга ийшар ма. Цунах сагӀа а даь, совгӀат а даь, Дала сагӀа кхоачаш, Ӏазабах йола хьалхайоаккхийла. Дала даржагахьа йола, мулкагахьа йола, даржехьа, мулкехьа сагӀа лакхйоаккхийла. Дала ший шорта тухум бола къахетам, элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат. Овлияий гӀа а, цунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара уммата гӀа а. Дала вай вӀашагӀкхетар, Дала хьоахавар ший. Амин.